Azul, azul, ya syama-nwen, merḥba yes-wen. Wigad akk yettabaɛen kul, ad wen-d-iniɣ ya syama-nwen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. أحلى سلام لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم عند كولا. اليوم جيتكم فيديو أكثر من رائع، يستحق المتابعة حتى الأخير، خاطرش راح نخرجكم من الكوزينة ونخرجكم من عالم الطبخ، نخرجكم إلى عالم الهدوء والراحة النفسية. تابعوا الفيديو حتى الأخير، إن شاء الله يا ربي يعجبكم. Ẓriɣ aṭas i iwalan la vidéo i d-inin tɛawed tserseḍ-tt-id, parce que tikkelt iɛeddan ur s-fkiɣ ara lḥeqq-is. Xedmeɣ-d ccɣel tizizwa, wwḍeɣ-d s axxam, xedmeɣ le montage, tawiya tebda ad yi-tettayi, heddreɣ kan ashitrifeɣ. Ṣafi, nniɣ-as ass-agi ad as-d-ɛawdeɣ, ad s-fkeɣ lḥeqq-is, xaṭer d la vidéo icebḥen aṭas, aṭas. حبيباتي، على بالي هذا الفيديو كاين اللي شافوه وكاين اللي ما شافوهش، خاطر حطيته من بعد نحيته، من بعد ما قرصني النحل، دار فيا حالة. Donc وليت للدار، حكمتني واحد الحمى، أقسم بالله، نهار تاع البارح ما نضتش. حكمتني الحمى، تنفخت. ومن بعد كي جيت للدار هدرت، درت المونتاج وهدرت، ما وفيتش الحق هذا الفيديو، على بها عاودته. إن شاء الله يا ربي يعجبكم. Am akka tettwalim, argaz-iw atan iruḥ ad ivirifi, isem-is, tiɣrasin, parce que iɛedda ugeffur ameqqran, ay tettwalim ma yella kra ur nḍerret ara. Nekk profitiɣ l'occasion, ṣubbeɣ wakken ad d-filmiɣ, parce que d leḥwayeǧ akk i ḥemmleɣ, ḥemmleɣ akkagi ḥwayeǧ-agi, ḥemmleɣ aṭas ad qerbeɣ ɣer-sent, ḥemmleɣ ad découvriɣ, ḥemmleɣ ad waliɣ. Malgré yella deg-sen le danger, mais بصح maɛlic, ttḥemmleɣ ad issineɣ, ttḥemmleɣ, والله ttḥemmleɣ ad d-awiɣ akk timusniwin tijdidin. Akka am tzizwa, nesɛa acḥal ayagi tellement i d-iqqar-iyi-d belli kwarit ur ttqerrib ara, dɣa ttivitiɣ ad ixeddem ccɣel-is, ǧǧiɣ-t tranquille. Mais tikkelt-agi bɣiɣ ad waliɣ amek i ttaken lqewt, amek i ttwalin acu yellan daxel-is. Mbeɛd ṣubbeɣ, ur sɛiɣ ara combinaison, mbeɛd tebɛet-iyi-d tzizwa. Nitni ttazzayent, nekkini ttazzayeɣ. Ṣafi, mbeɛd qest-iyi irkelli, après mi d azekka-yinna i nṭerreɣ. Genre azekka-yinna ur cufeɣ ara ass-nni, parce que rriɣ la glace, mais بصح azekka-yinna teṭṭef-iyi tawya, la voix-inu truḥ, isem-is, ifassen-iw akk zegzawen, anda akken akk i teqqes, ffɣen-iyi-d ccɣel-iw yes-sen. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, ur ttqerribet ara kan akka mebla iceṭṭiḍen, neɣ acombinaison, neɣ leḥwayeǧ ilaqen, parce que والله, ṣṣeḥ qqaren-d c'est un vaccin, mais ma k-qessent akkenni, والله العظيم, d asufri ameqqran. Atan ihi, ay yettkemmil akk, ay yettverifi yiwet yiwet, iqeddya-d yakk fell-asent, i wakken ad iwali ma ulac les dégâts, ma ulac, ma kullec ay iḥu normal, axaṭer ilaq à chaque fois ad tverifyem, mačči ad tsersem kan ikajuten-nni dɣa dayen. Wigad ixeddmen tammet ẓran belli ṣṣeḥ sɛant leɛtab, sɛant aṭas n lxedma, sɛant aṭas n ccɣel, mais بصح nehar-nni ad d-tekkseḍ tammet ad tferḥeḍ, akken qqaren leɛtab ur t-id-nettaddar. Tura ad ikemmel akk, axaṭer des fois keččmen izinezrawen, ibeɛɛacen yettakren tammet. Ṣafi ad iwali irkelli ma yella kra, kullec normal. I wakken asmi ad d-ikkes tammet ad yaf tammet, axaṭer ma yella kra ur tt-ttverifiyeḍ ara, dinna nehar-nni n lɣella, zeɛma ad tafeḍ ibeɛɛacen-nni yakk ččan-tt, ṣafi asmi ad truḥeḍ ad d-tekkseḍ lɣella, ad tennerviḍ, parce que ad tafeḍ ulac. Mais par contre, ma tbeddeḍ akkagi, ad tettmuquleḍ à chaque fois, dinna ad teḥṣuḍ belli ad d-tawiḍ lɣella. حبيباتي، راه يفحص فيهم بالوحدة باش هكذا يتأكد باللي كلشي راه يسير normal، خاطرش des fois كاين الحشرة اللي تدخل لخلية النحل وتاكل العسل. شكرا على اللي قدمني المعلومة واسمها الخنفساء، خاطرش أنا قلت لكم إزنزر، خاطر ما لقيتش الكلمة بالعربية. الخنفساء هذه تدخل لخلية النحل وتاكل كامل اسمه العسل. بعد نهار نجو نحو العسل ما نلقاوش، خاطر هذيك الحشرة تدخل بالحرص وهي سمينة، mais بصح تدخل. درك نوريها لكم وتشوفوها. Dagi d-ittekkes les cadres-nni yiwen yiwen, llan kra ččuren tizizwa, ما شاء الله، الله يبارك. Tura ttwayem, bqayet kan, الله يبارك، على الخير ربي. Xas akken i weɛrit, mais بصح akken weɛrit i yhat, akken qqaren. Acu d-itekken zzhaya? Xas akkagi, akken qqaren, ɣef tizmawen, ma akken d-hejment fell-ak, والله العظيم. Xeddment ṛṛay-nsent. Dagi tura ad wen-d-sneɛteɣ izinzer-nni yettakren tamment, abeqrur-agi. Ahna yettɛeddi s lḥerṣ, walit amek ay yettɛeddi. Ay yettessi ad yekcem, i wakken ad yekcem ad d-yekkes tamment. Mi wigad-agi iqahen i d-yekkes akkelli, i wakken ur ṭṭurun ara, asmi qqaren la ruche-nni, ur ṭṭurun ara daɣen tamment-nni, ur tt-ččin ara akkelli, ad tt-akren. Hnaya rah ineḥḥi f les cadres belwaḥed, cufu xir Rebbi acḥal mɛemmer بالنحل. وكاين تاني الحشرة اللي شفتوها، الحشرة الكبيرة اللي وريتها لكم، درك تشوفوها تاني. هذيك الحشرة هي اللي تسرق اسمو العسل، وهي واسمها الخنفساء. درك تشوفوها. إن شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم عجبكم. إذا وصلتوا لهنايا ديروا لي j'aime، ديروا لي commentaire شباب. شوفوا خير ربي، ما شاء الله، سبحان الله. درك نوري لكم الحشرة اللي تدخل لخلية النحل، تدخل من المدخل اللي يدخلوا فيه النحل. هي سمينة وتاكل في العسل، كيفاش تخرج؟ راني نخمم فيها كيفاش تخرج ولا تبقى تم تاكل. Je pense تبقى لتم. من بعد هذه لازم ينحيها باش هكذا ما تاكلش كامل هذاك العسل. وهنايا هربت خاطر ما قدرتش نريزيستي، بداو يتبعوا فيا. هنايا تسمرت في بلاصتي خاطرش لو كنت تحركي هما يتحركوا. Mais بصح فاقوني برك بوجيت، اقسم بالله داروا فيا اللي ما يندرش. صافي نقول لكم لثاني مرة ما تقربوش عند النحل، والله العظيم خطير جدا. Dagi tani rewyeɣ-d, isem-is i s-qqaren, si tzizwa-nni, parce que zmireɣ ad qqimeɣ din aṭas. Uɣaleɣ-d ar Sara, tabaḥant, atan ad telɛeb akked imcac-is, ad s-qqareɣ efk-iyi yiwen a Sara, tugi, ad tt-ttḥawateɣ, tugi. Parce que tḥemmel-iten, nettat i d-iṛebban yemma-tsen, safi han, atan daɣen ad tekbi arraw-is. Ma ca Allah fell-am a Sara. Coucou. Akked uqjun-nsen daɣen, iniɣ-as qqim dinna, ad tedduḍ d'école à cuisine, ahan iqeɛɛed-iyi-d iman-is, ur ibuji ara yerkulli. Ad k-iniɣ a Badi, coucou, c'est quoi la cuisine? Tura d-uɣaleɣ arma d le titre, nniɣ-awen i wakken ad tɛicem ddunit-nwen à l'aise, ad tɛicem tamɛict yelhan, i wakken ad tebduyem à 180 degrés. Ilaq ur tettmuqulem ara ɣer deffir. Ilaq ur tessemḥasem ara i lɣaci, parce que lɣaci kul yiwen amek ihedder, kul yiwen amek yettxemmim fell-ak. Safi, ur ǧǧa ara lɣaci ad xemmemen deg umkan-ik. Xdem ccɣel-ik, avance. Akken qqaren, tamuɣli ɣer deffir ulac. Safi, ttxemmim kan ar zdat acu ara txedmeḍ. Lmuhim ad telḥuḍ deg ubrid n lḥeqq, deg ubrid n ṣṣwab, deg ubrid n sster, akked ubrid n leḥya, akked leqder. Mi fa teẓriḍ iman-ik keččini ad txeddmeḍ ayen yelhan, ad txeddmeḍ ayen swayes ara tenfɛeḍ wiyaḍ dinna, u tanefsit-ik ur k-tettḥasab ara, ur k-teqqar ara acu txedmeḍ d wacu ad txeddmeḍ. Dagi, ad wen-d-iniɣ, avansit ar zdat, ma twayam ayen ad txeddmem yelha, ur ssemḥaset i yiwen, avansit ar zdat, u xedmet ccɣel-nwen, ad ken-iɛin Rebbi. حبيباتي، باش تعيشوا حياة أفضل وتغيروا 180 درجة، لازم تمحيو كامل الأشياء السلبية من مخكم. لازم ما تسمعوش للناس، ديروا واش يقول راسكم. المهم هذاك الراس يخبركم بحوايج ملاح. المهم تمشيو في الطريق الصحيحة، في طريق ربي، ما تآذوش غيركم، ديروا شغلكم، ما تولوش للور، اتقدموا للقدام، تزدموا للقدام. ربي يوفقنا جميعا. Iggra-yi-d ad awen-d-iniɣ akken teqqar Baya, am yeɛfu Rebbi a Baya, win yeddan yedda, neɣ mulac kula tɛedda. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, à la vidéo d-iteddun ncallah. ما بقى لي غير نقول لكم، خليتكم في أمان الله، حضروا رواحتكم، إلى فيديو آخر إن شاء الله.